Azul, azul, yessetma-nwen, mreḥba yes-wen à la chaîne n Kola Cuisine. Kola, ass-agi ad d-iniɣ mreḥba s les abonnés d-yernan s waṭas, ad wen-d-iniɣ yessetma-nwen. Ncallah ya Rebbi ad ken-teɛǧeb Kola. Iqdimen, ur ken-tettuɣ ara, d kenwi i yeldin tawwurt, d kenwi i yi-yettenkurajin, ad wen-d-iniɣ ḥemmleɣ-ken. Ad wen-d-iniɣ, yettut ara s j'aime, yettut ara s les commentaires. Bɣiɣ ad yi-tesferḥem ass-agi, wa d wayeɣ la vidéo-agi tuyi. Ad yi-tekksem ɛeggu n wussan-agi akk iɛeddan, u mazal ɛeggu ɣer zdat, parce que Kola mazal-itt di lexya, ur ttnejmaɛ ara tura. Am akka twalam di le titre, nniɣ-awen kfiɣ yiwet n lǧiha, yiwet n lǧiha, yiwet n lexya, tekfa ṣṣeḥḥa d lehna. Ass-agi ddut-d yid-i, ad twalim la vidéo divisée-ɣ-tt ɣef sin, gar yiḍelli akked wass-agi. Ass-agi ad ken-awiɣ ad tḥewsem ciṭṭaḥ seg Cerdiwen, ama d Tagmunt Ukerruc, ad twalim acḥal i d-iḥukk Kola. Dagi xedmeɣ cwiya la vitesse i la vidéo, mais maɛlic, wigad yessnen amkan-agi ad ẓren à peu près anida. Dagi ha nekfa-d Icerdiwen, aql-aɣ nekcem di taddart n Tagmunt Ukerruc. Ad d-iniɣ akk imezdaɣ n Tagmunt Ukerruc, yessetma-nwen, ɣer ɣur-i, à la chaîne n Kola Cuisine. Dagi tura aql-aɣ newweḍ-d ar tiɣilt, ad ndewwer u nruḥ ar lexya-nneɣ. Kola, mi d-tewweḍ kan ar lexya, ad d-tserreḥ i tyuzaḍ i wakken ad teččet cwiya n leḥcic, u ad ɣ-d-tefket les vitamines daxel n tmellayin. U ttḥemmiyeɣ ad vérifiyeɣ ma llant. Atan ufiɣ yiwet, quand même, ça va. Baraka f leqlil. Ad tt-id-ddmeɣ u ad ruḥeɣ. Teẓram ass-agi, ad twalim entre la vidéo i xedmeɣ iḍelli, tella temɣart-iw, akked ass-agi, nhar n ferru uzemmur, neɣ nhar unejmuɛ uzemmur-nni yakk yeqqeḍ acḥal ayagi ar tcekkarin. Wagi d nhar-nni n yiḍelli, dagi lǧemɛa, ddan akk warraw-iw ar lexya. Tedda temɣart-iw, tedda temdakelt-iw daɣenni. Yella wergaz-is daɣenni, ay zegwi akked wergaz-iw, yawen-it-id. Ṣafi, iḍelli yella lqum, Allah ibarek, ṣafi. Obligé ad sen-swejdeɣ i lefṭur daɣenni, xaṭer Allah ibarek, deg waṭas yid-sen, acu tt-ifaren d seksu. Ṣafi, kemmlet la vidéo, ad twalim, ad wen-d-fkeɣ kra les astuces, amek ara ibninen ibawen, i yerna ad tkemmlem u ad tekksem lxiq yid-i. Dagi aql-aɣ ad neqqeḍ. Mi akken qrib ad d-yaweḍ yawer lefṭur, nekkini ǧǧiɣ-tent, ṣubbeɣ heggaɣ-asent-d lefṭur. Surtout, surtout ma d seksu s ibawen di lexya, acḥal yettibnin, akken bɣu tessewweḍ-t bnin, axaṭer ma teččeḍ akken di lexya, yernu-yas lbenna. Dagi tura ibawen-agi xedmeɣ-ten seg uxxam, wwan, mi wwḍeɣ ɣer lexya, ɛawdeɣ-asen-d kan cwiya n lexfar. Dagi ibawen-nni mi ten-ssewweɣ, meḥqeɣ-ten cwiya lmelḥ, rniɣ-asen taɣenǧayt n sskeṛ, rniɣ-asen mi wwḍeɣ ɣer lexya, tfuṛ-d fell-asen tebṣelt. Lebṣel-agi yettak-as lbenna i yibawen-agi. Mbeɛd si syenna dagi twalam as-ttarraɣ zzit uzemmur, tagi d zzit tajdiṭ, axaṭer tameddakelt-nni-inu ẓḍan-d nihni, dɣa fkan-aneɣ-d taqerɛet. U même temps sfureɣ-d seksu-nni di lexya, xaṭer wwiɣ seg uxxam ur ifuṛ ara. I wakken i ɣ-ččen kan yeḥma, sfureɣ-t-id dinna. Ahan dagi swejdeɣ-asen-d kullec. Ibawen leḥḥun akked yiɣi, timellayin tuftiyin, ififi imreqqed-nni i xedmeɣ yid-wen. Wayit acḥal yeṭṭef. Rniɣ gezmeɣ-asen-d ṭumaṭic, ččan, ṛwan, ḥemdullah. Dagi kmaṣan akk tetten, tamɣart-iw teqqim d taneggarut. Dagi twalam dagi ahan ad tettṣubbu. Ugiɣ ad tefṭer, ṣṣeḥḥa-ines. Ṣafi, dagi nkemmel akk lefṭur, wa daɣenni ad jemɛeɣ akk leḥwal-agi, wa nemyi daɣenni di lǧiha-nni nniḍen, di lexya-nni nniḍen, anda ara neqqeḍ jmiɛ. Azemmur akka, yettḥemmi afus, yettḥemmi l'ambiance, yettḥemmi yettxeṣṣir, i wakken ur tettfaqeḍ ara i leɛtab-is. Axaṭer ma yiwen weḥd-s ad yeqqeḍ seddaw tzemmurt, lmux-is akk ad d-iɛemmer, amek akken teẓram irkelli. Ṣafi, ma tellan, yellan ukli wigad akked ay yeqqeḍ, wa d-yawi taḥkayt sya, wa d-yawi taḥkayt sya. Dinna ur tettfaqem ara i nnhar amek ara iɛeddi, ad ikfu nnhar, ad s-tiniḍ déjà yekfa nnhar. Ṣafi, ma weḥd-k, weḥd-k, bezzaf yeɛteb mliḥ, surtout, semḥet-iyi. Surtout, surtout ma akkagi lḥebb-is d aṭuṭaḥ, yiwen weḥd-s jamais ad t-isellek. Dagi d nnhar-nni wis sin, ur sɛiɣ ara lefṭur, ṣafi, lweqt iruḥ-iyi. Imensi ggran-d ibawen, mi lefṭur, ulac lefṭur. Ṣafi, obligé fell-i ad d-geɣ, wwiɣ timḥemmeṣt ad tt-id-swejdeɣ di lexya. Amek xedmeɣ? Ṭṭfeɣ ṭumaṭic, ẓḍiɣ-tt, rniɣ tibṣelt, kkseɣ-tt-id si lexya, rniɣ ẓrudiya, qeyyiɣ-ten irkelli, rret-as ayen i wen-ihwan, ma ihwa-s, rret-as tassemt, teffeɣ-d acki-tt, qeyyut kullec, rret-as iɛqaqer-as, lḥanut, lkurkum, ifelfel aberkan, syin qeyyut kullec akked ticcert, ur tettut ara ticcert. Dagi qeyyɛeɣ-d tabaṭaṭat si lexya, rriɣ-as-tt, bbiɣ-tt akken d imerṣunen imeqqranen, syin mi iqeyya kullec, rriɣ-as timḥemmeṣt-nni, ur tettut ara rret-as zzit, nekkini ssewwayeɣ s zzit uzemmur, kunwi kul yiwen akken yessewway. Qeyyut-tt très bien, syin mi twayem zzit-nni akka i d-teffeɣ, dinna merrqet-tt, rǧut-tt ad teww. Kemmlet la vidéo, twayem timḥemmeṣt-nni amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d d udi, teffeɣ-d acki-tt. Lefṭur-a yettewwa, nekkti nruḥ-d s Cayɣa Siyaq, juste à côté. Ruḥeɣ-d ad nferru azemmur-agi, axaṭer nniɣ-awen-d ilaq ad ifru sur place, wa ad iruḥ imaren. Ṣafi, imi tya wass-agi, sɛiɣ cwiya n tcekkarin, friɣ-tent-id, nefra-tent-id amek t-id-nekfa. Si syenna, swejdeɣ-d ifṭur-inu yewwa, nekkti nekfa ifṭur yewwa. Attan temḥemmeṣt-nni amek i d-teffeɣ, wellah ad teffeɣ acki-tt. Bbiɣ-as cwiya leḥcic n ccerba, kkseɣ-t-id syenna kan si lexya. U teffeɣ-d, ma sha Allah, kula ilaq as-terr zzit uzemmur, toujours. Iqewwet-nni i New York s zzit uzemmur, rniɣ-as tififelt, ciṭ n weɣrum. U nekker daɣenni ar ccɣel-nneɣ, aɣ-ittrajun. Dagi atan nekfa. Am akka twayam nekfa ferru, juste ad nqeɛɛed akk amkan-agi. Wa nruḥ ad nɛemmer akk amur-nni aɣ-ittrajun ɣer tcekkarin. Atan dagi nekfa, nekkes akk débarrasser la table, nerra kullec s amkan-is, u nuɣal-d i wakken ad nɛemmer azemmur-nni yellan d aɛemmur. Twayam ma tfesrem akkagi, ahi tettaddamem kul aɛeqqa weḥd-s, yerna ccɣel alqani, nufa-t ccɣel iɣeggar-d akk zzit. Mačči d amurǧ-nni yettmenṭaḍen, d zzit, Allah ibarek, acki-t. Dagi nelḥa-yas kan s leɛqel, axaṭer nint ɣef ɛeggu neɛya, ilaq kan cwiya lxaṭer akked cwiya, akken qqaren, la patience, axaṭer ad wen-d-iniɣ azemmur yeɛteb mliḥ mliḥ, yiwen weḥd-s, ad iyi-Rebbi yid-s. Am akka tettwayim dagi, nettekti, mačči nettekti, genre, axir ad neɛmer s abidun, u ad nerr ɣer tcekkarin, i wakken ad ɣ-yeshil ccɣel. Ma d tullas-agi tibaḥanin, Iman, Sara, Meryuma, ɛawnent-iyi taɛ ṣṣeḥ. Wellah, ay selkent. Xas ad ɛemrent tacawcaqt, sneqset-iyi cwiya leɛtab, ad s-iniɣ, si syagi, ḥemmleɣ-kent aṭas, aṭas, ṣaḥitu, aṭas, aṭas. Nniɣ-awen nelḥa-yas kan s leɛqel, atan dagi ad nettɛemmiṛ, wayit aɛeqqa-nni ur immenṭaḍ, ur inṭiḍ, kul aɛeqqa-nni yeqqim akkenni, axaṭer ibbuḥra. Ccɣel ma yi d ageffur nettɣummu-t, ma yi akkenni yehayḥay, nettekkes-as aɣummu, ibbuḥra très bien. Win akken i xedmeɣ d amezwaru, wayit ur yenṭiḍ ara, win akken i friɣ s waman, axaṭer nga-yas amek ad d-ffɣen akk waman-nni, ur yerki ara azemmur-nni, iruḥ, Allah Allah. Ad ken-id-mmektiɣ ma tewwḍem-d ar dagi, tettum i txedmem j'aime, xedmet-iyi j'aime. Ad yabuni win ur nabuni ara, activez la cloche i wakken ad ken-id-ittawen dima ujdid sɣur-i. Xedmet-iyi-d commentaire i wakken ad tavansi la chaîne encore. Ula d kemmini. Rǧu tura kemmini yenɣ yakk winna-yin. Kemmini d Sara tabaḥat. Malika Sara tabaḥat. Twayaḍ kelxeɣ Nasira txeddem weḥd-s, nekk ad ttfilmiɣ, twayaḍ. Eh? Tebbi ukakaki. Eh? Terna txedmet ciṭṭaḥ. Acu s-rriɣ akk awtuy-nni? Awtuy? Hihi. Ulac akk acu s-rriɣ ɣas. La vidéo-nni n lḥirin. Iruḥ akk lmux-im. Aye. Ɣef kul la cuisine. Ur kem-yeɛǧib ara uwtuy nniḍen-a? I lesfenǧ-nni yeɛǧeb-aɣ? Aha. Bxir. Akken yeɛjeb-am winna-inna. Ah, win ad d-tewwi yemma-m ass-nni ar dagi. Ah, d ṭṭeb. Allah ibarek. Ala kemmi d ṭṭeb. Axaṭer cekkreɣ-d yemma-m. Ula d yemma tcekker-ikem-id. Ɣur-m ad tneɣyeḍ. Mazal ciṭ, ilaq ad s-ternuḍ ciṭṭaḥ. Ilaq ad taččar. A Sara cuisine. Tuḥrict. Iman. Malika, Nasira, Nasira, Meɛna Nasira i d-ittɛawanen, d nettat ay d-ittɛawanen Nna Malika. Nasira tefka-yas azemmur-is ad d-yaẓ. Tekfa. Ad d-uɣal qabel. Arǧu, ha-t-a, muqel, ha-t-a. Voilà. Ha-t-an wacu i d-idda. Ih, ha-t-a, diɣ akka meqqar, wacu, ana zeɛma ḥedd tettud kan, ya. D tamcumt tamṣuyant. Mačči akken, aw. Akken. Awi-d labas-i. Kkes labas-i dadda. Ah, kkes labas-i kini. Aw. Kiyak. Awi. Aha. Ṣaf, kkes-d labas. Ano. Meskin ixdem yak. Ur mxeddmeɣ ara yak. Awi-d. Axdem yak. Axdem yak. Axdem yak. Taḍsa. Taḍsa, axdem yak. Yettṣuṣu uqadem-ik a ṣṣaya. Yettṣuṣu uqadem-ik. Isem-iw uqadem-ik. Ṭṭef-itt kan. Acu d-tenniḍ? Eh? Acu d-tenniḍ? Ulac acu d-tenniḍ. Azemmur yuɣal akk di tcekkarin, dayen neɛmer-it irkelli. Argaz-iw akked umeddakel-is Ṣaleḥ ad cuddent irkelli parce que yekfa. Aɛmur-nni yeqqim d ilem, ad t-id-neɛmer daɣen s lexyal-nni nniḍen, ncallah. Tura mazal-t kan chargin à la camionnette, wa t-awin di hna ad d-yaẓ. Dagi tura, ayen ara nexdem nekkenti yekfa, akken qqaren, ccɣel-nteɣ yekfa. Yegra-d tura ccɣel n yergazen, ad t-sayin à la camionnette, wa t-awin ad d-yaẓ di lehna. Ncallah kan ya Rebbi, ad tili zzit telha, ad tili lɣella aṭas, ncallah. Dagi tura aql-aɣ nhegga-d iman-nteɣ i wakken ad nuɣal s axxam. U wagi ad t-chargin di lehna, u ad iruḥ anda ad yaẓ. Ncallah ya Rebbi teɛǧeb-iken la vidéo, ncallah tekksem lxiq, ncallah tewwim lfayda. Ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, à la vidéo d-iteddun ncallah ma yebɣa uḥnin. Bye bye.